Hola, ¿qué tal? Esto es Notimed, notas diarias para el médico de hoy. Predisposición genética para roncar incrementa el riesgo de eventos cerebrovasculares. En 2015, un metaanálisis que incluyó a más de 100,000 participantes reportó una asociación positiva entre la enfermedad vascular cerebral y roncar. Sin embargo, estudios prospectivos más recientes no han llegado a conclusiones consistentes acerca de esta relación. Además, es poco factible realizar ensayos clínicos aleatorizados para comprobarla. Debido a la alta prevalencia de ronquidos habituales y de enfermedad vascular cerebral, un estudio realizado en China se dio a la tarea de establecer si existe inferencia causal entre estas dos variables utilizando aleatorización mendeliana. En el análisis se incluyeron a más de 82,000 adultos con datos genotípicos obtenidos del biobanco Kadoorie de China. Las variantes genéticas relacionadas con roncar fueron identificadas mediante un análisis de asociación en todo el genoma utilizando dicho biobanco y el biobanco del Reino Unido. Estas variantes fueron utilizadas para construir puntuaciones de riesgo genético. Se encontró una asociación positiva entre roncar e infarto cerebral con un cociente de riesgo de 1.56 utilizando el biobanco chino y de 1.78 utilizando el biobanco inglés. Además, se realizó un análisis de participantes no obesos y un análisis con aleatorización mendeliana multivariable que reveló que esta asociación es independiente del índice de masa corporal. Con estos resultados, los autores sugieren que la predisposición genética para roncar puede incrementar el riesgo de enfermedad vascular cerebral, infarto y hemorragias cerebrales, por lo que disminuir los ronquidos mediante intervenciones como dispositivos de avance mandibular podría ayudar a disminuir el riesgo de eventos cerebrovasculares. Esto fue Notimed. En Conectimed publicamos noticias diariamente, mismas que podrá encontrar en la sección de Notimed. Para visualizar otras noticias, visite la plataforma. Nos vemos la próxima emisión.